Allah'ım, senin uğrunda şehit olmayı bana nasip eyle. Şehadet şerbetini içmeyi bana nasip eyle ya Rabbim. Amin. Sana söz veriyorum. Noyan denen o itten intikamımızı alacağız. O soysuz köpekten intikamımızı almadan yaşamak bize haram olsun. İnşallah. İnşallah. Ecelin elimden olacak. Selcan. Selcan ne oldu? Selcan. Selcan. Kızım ne oldu? Gün doğdu. Ne oldu Gündoğdu'ya? Gün doğdu. Vurdu bana ana. Sen ne söylersin kızım? Oğlum asla sana el kaldırmaz. Ben onun taşımak zorunda olduğu uğursuz, irinli bir yarayım ana. Bilmez misin? Üstüne de gidince Ertuğrul'a öfkesini benden çıkarttı. O halde hak etmişsin abla. Gökçe. Yavrum, kızım. Ana ben ilgilenirim Selcan'la. Gel. Tamam, hadi kalk annem. Hadi yavrum. Baban da her şeyin farkında. Kuracağınız beyliğin en büyük destekçisi Gündoğdu olacak. Ne halam ne de bir başkası. Aklından neler geçiyor ana? Gündoğdu. Yalnız, mutsuz bir erkek